Уӕ хорз, наргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Арфӕйы ныхӕстӕ, зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ӕмӕ дидинджытӕ. Бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ сылгоймӕгты кадӕн. Электронон сигаретӕтӕ законмӕ гӕсгӕ сын уӕй кӕныны бар хъуамӕ мауал уа. Арӕнгӕрон хъӕуты уавӕр ӕмӕ хӕрзаудӕн фарстытӕ Женеваг дискусситӕм сӕрдӕртты фембӕлды фӕстиуджытӕ. Ӕрмӕстдӕр сылгоймӕгты кадӕн. Стӕм марты бӕрӕгбоны цытӕн азы ацы бонты нӕ республикӕйы уагъд цӕуынц алыгъуызон мадзӕлттӕ. Абон киноконцертон зал Чермены уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд. Стӕм марты бӕрӕгбоны цытӕн сылгоймӕгтӕн загъдӕуыд бирӕ рӕсугъд арфиаг ныхӕстӕ. Уый фӕстӕ та сценӕмӕкӕсджыты бабуц кодтой цымыдисон концертон программӕйӕ. Паддзахадон киноконцертон зал Чермен-ы абон цытджын ӕгъдауӕй арфӕ кодтой сылгоймӕгтӕн. Зӕрдӕмӕхъаргӕ ныхӕстӕ, дидинджытӕ ӕмӕ хорз концертон программӕ бацӕттӕ кодтой мадзал организацигӕнджытӕ. Бӕрӕгбоны цытӕн сылгоймӕгтӕн раарфӕ кодта хицауады сӕрдары хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Бекъойты Геннадий. Женщины на протяжении всей истории показывали пример героизма и ответственности, вдохновляя народ Осетии на победы и свершения. И сегодня вы также вносите огромный вклад в развитие нашей страны и, самое главное, даете уверенность в завтрашнем дне, воспитывая достойное новое поколение для страны. Дорогие любимые женщины, желаю вам, чтобы ваши усилия во всех сферах, работе, семье, общественной деятельности и творчестве приносили удовлетворение, понимание и высокую оценку коллег и близких. Пусть вам всегда сопутствует успех и удача, а в ваших домах царит атмосфера взаимопонимания и любви. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли йӕ видеоарфӕйы бузныджы ныхӕстӕ загъта сылгоймӕгтӕн, кӕцытӕ нӕ республикӕйӕн уӕззау азты равдыстой хъӕбатырдзинад ӕмӕ цӕвиттойнаг сты рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Афтӕ ма бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта залы ӕрӕмбырдуӕвджытӕн. Дорогие женщины, мы бесконечно благодарны вам за материнское тепло, за любовь и нежность, за самоотверженный труд и терпение. Примите нашу искреннюю благодарность за все, что делается вашими нежными женскими руками. В этот замечательный сегодняшний праздник желаю вам всегда быть столь же прекрасными и любимыми, всегда сохранять ваши замечательные качества, благодаря которым жизнь наполняют радость и сердечное тепло. Цытджын ӕмбырд адарддӕр ӕрцыд бӕрӕгбонон концертӕй. Зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд» гуымсӕгӕй цӕхджытӕ сӕххӕст кодтой бӕрӕгбоны мелоди. Ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ ансамблы кафджытӕ та барухс кодтой хохаг кафт сыххӕст кӕнынӕй. Сӕрмагондӕй арфӕйы ныхӕстӕ загъдӕуыд ӕмӕ концертон номыртӕ ӕххӕст ӕрцыдысты нӕ дохтырты номыл, кӕцытӕ тох кодтой коронавирусы ныхмӕ, сӕхи удтыл науӕрдгӕйӕ архайдтой рынчынты ацы низӕй фервӕзын кӕныныл. Чехъоты Регина, Чехойты Альдина, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Цы хъӕуы саразын, цӕмӕй хъӕууон хӕдзарады куыст уа ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл? Ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстытыл лӕмбынӕг ӕрдзырдта хъӕууон хӕдзарады министр Мӕргъиты Алан пресс-конференцийы рӕстӕджы. Уый ма банысан кодта, ӕввахс рӕстӕджы сӕ разы цы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хӕстӕ лӕууы, уыдон дӕр. Журналистты хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллӕ дӕр. Мӕргъиты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы аз министрады раз лӕууынц ахсджиаг ӕмӕ ӕнӕаргъӕвгӕ хӕстӕ. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕппӕт тыхтӕ ӕмӕ фадӕттӕй дӕр спайда кӕнын, цӕмӕй республикӕйы хъӕууон хӕдзарад раконд ӕрцӕуа ӕмбӕлон ӕмвӕзадмӕ. Это создание, в первую очередь, перерабатывающих производств. На сегодняшний день, к сожалению, с сожалением приходится отмечать, что практически их на территории нашей республики нет. В ведении Министерства сельского хозяйства находится два государственных унитарных предприятия. Это и консервный завод, и комплекс перерабатывающих производств, которые, к сожалению, на сегодняшний день фактически не функционируют. Это действительно серьезная проблема. Из этого вытекает то, что нашим сельхозтоваропроизводителям практически негде сбывать произведенную продукцию свою. Также, кроме этих двух предприятий, которые я указал, считаем очень, ну, скажем так, необходимым и создание и других перерабатывающих производств. Ацафон зӕхкусӕгӕн йӕ фыццаградон хӕстӕй сӕ иу хуымгӕнӕн тауӕн куыстытӕм техникӕ бацӕттӕ кӕнын, уый фӕстӕ та афоныл хъӕуы ӕркӕнгӕ тыллӕг бафснайын. Прежде чем думать об экспорте, надо думать о том, как насытить свой собственный рынок своей продукцией. Будут излишки, будем вывозить. А в первую очередь надо думать о том, чтобы насытить свой собственный рынок своей продукцией. Давайте пока начнем, да, с растениеводческой продукции. Да. По животноводческой будет немного труднее, это чуть более время затратнее будет. Да, но по растениеводческой это, я думаю, что вполне реально это сделать. Фӕстаг азты хуыздӕр кӕны нӕ хъӕууон хӕдзарады материалон-техникон базӕ. Мӕргъиты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ куыстыты фылдӕр ӕххӕст кӕндзысты ӕрӕджы нын Уӕрӕсе цы техникӕ ӕрӕрвыстой, уыдон фӕрцы. Очень важно и необходимо подходить к эксплуатации техники ответственно, не говоря о том, что хранить ее после завершения работ тоже нужно в соответствии с теми требованиями, которые есть. Но на сегодняшний день, опять же, секрета делать не будем, все это знают, что у нас, к сожалению, сельскохозяйственная техника хранится под открытым небом в основном. Под солнцем, под дождем, под снегом. И это все в конечном итоге сводит к тому, что она изнашивается раньше, скажем так, положенного срока. И сколько бы мы ни просили техники, сколько бы мы, если нам как бы даже ежегодно будут поставлять эту технику, если мы будем относиться к ней безответственно, скажем так, да, то результат в конечном итоге будет один и тот же. Будем решать, на этом мы будем уделять особое внимание. Предварительно уже обсуждали вопросы строительства навесов для, ну, скажем так, в идеале, конечно, было бы лучше, если бы это были ангары, но это более дорогостоящее, скажем так, мероприятие, и элементарно навесы, под которыми бы наша техника могла храниться. Мӕргъиты Алан ма йӕ ныхасмӕ куыд бафтыдта, уымӕ гӕсгӕ сӕ зӕрды ис фермерон хӕдзарадтӕн баххуыс кӕнын. Министрадмӕ арӕх бахатынц фермертӕ алыхуызон фарстытимӕ ӕмӕ сын ам дӕр сӕ бон куыд цӕуы, афтӕ баххуыс кӕнынц. В основном обращения это касаются по проведению сельскохозяйственных работ, по, значит, подготовке их земельных участков к посеву и к проведению, то есть вот всех необходимых, всего необходимого перечня работ. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕввахс рӕстӕджы фӕнд кӕнынц хъӕууонхӕдзарадон конференци ауадзын, цыран дзырд цӕудзӕн сӕйраг проблемон фарстытыл ӕмӕ сӕ аскъуыддзаг кӕныныл. Бязырты Стелла, Багаты Азиз, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Инциденттӕ ма ӕруадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны механизмты фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд радон фембӕлд. Коронавирусы пандемияйы фӕстиуӕгӕн фембӕлдтытӕ уагъд нӕ цыдысты абоны онг. Ныр дӕр уагъд ӕрцыдысты къаддӕр хайадисджыты скондӕй. Фембӕлды ныхас цыд Уистӕйы хъӕуты Гуырдзыстоны ӕнӕзакъонӕй цы полицӕйы пост сӕвӕрдта, арӕнгӕрон хъӕуты уавӕр ӕмӕ хӕрзаудӕн фарстыты фӕдыл. Основной вопрос, который поднимала юго-осетинская сторона, это вопрос, связанный с эскалацией напряженности вокруг селения Виста. Эскалация напряженности в этом районе началась с выставления на нашей территории, на юго-осетинской территории, грузинского поста полиции. Наша сторона всегда предлагает разрядить эту обстановку. И все это должно начаться с того, что грузинский пост полиции должен быть снят. После этого, как только этот пост будет снят, можно будет разговаривать о дальнейшей судьбе вокруг государственной границы, начиная с юго-осетинского села Виста, старое название Цнелис, и по всему периметру границы между Республикой Южная Осетия и Грузией. Поднимался ряд вопросов, связанных с нарушениями государственной границы гражданами Грузии. и особенно связанный с нарушениями государственной границы представителями полиции Грузии. Каждый их заход на территорию Республики Южная Осетия, будь то на 1 метр или на 50 метров, это мы считаем это провокацией. Потому что нарушители – это вооруженные полицейские. Мы выразили очень серьезную обеспокоенность в связи с этими нарушениями полиции Грузии, предупредив, что если нарушения будут продолжаться, то соответствующее реагирование будет со стороны представителей погранслужбы, пограничного управления Республики Южная Осетия в соответствии с законами республики. Ӕппӕрццаг миниуджытӕ ӕнӕниздзинадӕн цы зиан хӕссынц, ӕппӕт уыдоныл рӕзгӕ фӕлтӕры хъуыды дӕр кӕй нӕ кӕны, уымӕн ӕвдисӕн фӕстаг рӕстӕджы уыдон электронон сигаретӕтыл кӕй фӕцайдагъ сты, уый. Катайаг хъуыддаг хынцгӕйӕ ахуырады министрад парламентмӕ фыстӕг барвыста, цӕмӕй закъонмӕ гӕсгӕ уыдон ласыны бар ма уа нӕ республикӕмӕ. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Фӕстаг рӕстӕджы рӕзгӕ фӕлтӕрӕй бирӕтӕ фӕцалх сты электронон сигареттӕ дымыныл. Модӕйы ацы ног мӕгуырау ӕндӕвдад фӕзынд ӕрӕджы ӕмӕ нӕ горӕты скъолаты ахуыргӕнджытӕ арӕхдӕр ӕмбӕлынц, ахуыргӕнинӕгтӕй иутӕ электрон тамакотӕ кӕй дымынц, ахӕм цаутыл. Ӕнахъомтӕ хъуыды дӕр нӕ акӕнынц, ацы хъуыддаг адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн цы стыр зиан хӕссы, ууыл. Электронон сигареттӕ фыццаджыдӕр знаг сты рӕуджытӕн ӕмӕ зӕрдӕйы куыстӕн, стӕй тӕссаг у фидӕны сын зӕнӕг куы нӕ рацӕуа, уымӕй дӕр. Ӕнахъомтӕ дымыныл фӕцайдагъ вӕййынц тагъд, стӕй сӕ бон йӕ ныууадзын нал вӕййы. При курении электронных сигарет не происходит вот этого процесса сгорания. И многие могут думать, что раз не происходит вот этого сгорания, то и вреда такого тоже они не наносят. Но на самом деле это не так. Во-первых, в электронных сигаретах также содержится никотин. Это может быть в меньшем количестве, а может быть и в большем количестве. Превращаясь вот в пар в виде мелких, мельчайших частиц пара, они оседают на внутренней поверхности дыхательных путей. Этим самым они повреждают эти пути, и что в дальнейшем приводит к повреждению дыхательной системы, к развитию каких-то заболеваний. Конечно, в первую очередь страдают дыхательная система, и бронхи, и легочная. Ахуырад ӕмӕ зонады министрад фыстӕг барвыста парламентмӕ, цӕмӕй электронон тамакотӕ ласын ӕмӕ парахат кӕнын закъонмӕ гӕсгӕ бар ма уа. Профилон комитеты ныридӕгӕн ӕрӕвнӕлдтой законы проектыл кусынмӕ. Поступило в письменной форме обращение на имя председателя парламента с просьбой оказать содействие, чтобы на законодательном уровне закрепить, то есть запретить на территории Южной Осетии вот эти электронные сигареты, вот в частности вейпы, как их называют. Вот, ввиду того, что их в последнее время участилось, что их приобретают наши школьники. То есть для школьников нет абсолютно никаких преград в приобретении этих электронных сигарет, вейпов. Более того, они их носят в школы. Иутӕ фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, электронон сигареттӕ сты ӕдас ӕмӕ ницы зиан хӕссынц адӕймагӕн, фӕлӕ уый у рӕдыд хъуыды. Электронон тамакойы фӕздӕджы сконды сты, дымӕн тӕнгъӕды цы компоненттӕ ис, уыдон: никотин, зианхӕссӕг ароматизатортӕ ӕмӕ ӕндӕр синтетикон буарӕдтӕ. Уымӕй уӕлдай ма тамако чи дымы, уый фарсмӕ чи лӕууы, уыдон дӕр фӕулӕфынц никотин. Ӕхгӕд бынӕтты та электронон тамако дымыны фӕстиуӕгӕн рудзгуытыл, къултыл ӕмӕ ӕндӕр дзаумӕттыл сбадынц зианхӕссӕг буарӕдтӕ. Электронон тамакоты зианхӕссӕг миниуджыты фӕдыл дзырд цыд тымбыл фынджы рӕстӕджы дӕр. Вы все прекрасно знаете, что для них характерно бунтарство. Безусловно, это не просто бунтарство, это желание самовыразиться, и электронные сигареты в частности, они рассматривают как форму самовыражения. Для того, чтобы понять, что это и какой вред несет, об этом нужно говорить. К тому же сегодня очень много информации, интернет открыт, наши ребята постоянно на площадках интернета, они встречаются с этой проблемой, они видят, как многие подростки, даже рекламы смотрят, где очень красиво подросток с этой электронной сигаретой в руке, он выглядит достойно, как им кажется, но совершенно не задумывается о тех последствиях, которые могут быть при курении данных электронных сигарет. Фылдӕр хатт электронон тамакойыл цайдагъдзинадӕн вӕййы психологон нысаниуӕг, уый та нысан кӕны ӕнахъомтӕн зындӕр кӕй вӕййы йӕ ныууадзын ӕмӕ ферох кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ хистӕр кары адӕм кӕнынц фӕдисы хъӕр, цӕмӕй нӕ кӕстӕрты бахизӕм ацы мӕгуырау зианхӕссӕг цайдагъдзинадӕй. Уый тыххӕй та хицауады ӕмвӕзадыл райсын хъӕуы ӕвӕстиат ӕмӕ карз мадзӕлттӕ. Плитяна Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъдабон. Сӕ куыстытӕ нымад ӕрцыдысты хуыздӕртыл. Цӕгат Ирыстоны уагъдцӕуӕг ерысты хайад райстой нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ, Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы студенттӕ дӕр ӕмӕ сын сӕ бӕрзонд цӕттӕдзинад банысан кодтой эксперттӕ ӕмӕ ахуырадон уагдӕтты сӕргълӕуджытӕ. Мах дӕр сын зӕгъӕм дарддӕры хуыздӕр ӕнтыстытӕ сӕ архайды. Ерыстӕ уагъд цыдысты хицӕн рӕстӕджыты ӕмӕ хицӕн режимтӕм гӕсгӕ. Зӕгъӕм, фыццӕгӕм скъолайы рауагъдон Дзабиты Марик ерысты фыццаг бон цалдӕр сахатмӕ хъуамӕ скодтаид фӕйнӕ дыууӕ насджыны, хъӕдурджыны ӕмӕ къапускаджыны, стӕй ӕхсӕз-ӕртӕ къуымон цыхтӕй. Амонд, хъӕлдзӕгдзинад, стресс, цӕссыгтӕ ӕмӕ ма къух алыг кӕнын дӕр ерысты рӕстӕджы ӕрцыдысты алыгъуызон цаутӕ. Нӕ республикӕйы минӕвар йӕхи равдыста аккагӕй, Архайдта тагъд фӕраздӕр иннӕтӕй ӕмӕ йӕ куыстытӕ нымад ӕрцыдысты хуыздӕртыл. Ерысӕй дарддӕр ма ам ӕрвылбон дӕр уагъд цыдысты тымбыл фынгтӕ Цӕгат Ирыстоны Ахуырад ӕмӕ зонады министрады ӕмӕ ахуырадон уагдӕтты минӕвӕртты ӕмӕ депутатты хайадистӕй. Йӕ раныхасы Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы директор Козаты Лира куыд банысан кодта, зӕгъгӕ, кӕд ерысты нӕ республикӕйы хайад чи иста, уыдон фыццаг курсонтӕ сты ӕмӕ сын ахуыры процесс ӕмбӕлон ӕгъдауӕй уадзынӕн бахъыгдардтой карантинон мадзӕлттӕ, уӕддӕр ахуыргӕнджыты стыр куысты фӕстиуӕгӕн нӕ минӕвӕрттӕ ерысты сӕхи равдыстой аккагӕй. Я должна прежде всего поблагодарить, искренне поблагодарить Алана Лазаревича за то, что с 2014 года он Цхинвальский многопрофильный колледж не оставляет без внимания и всегда инициирует участие наших студентов в этом потрясающем чемпионате. Вне конкурса, да, но тем не менее это большой стимул для наших детей, для наших студентов. Хуыйджыты конкурсы хӕслӕвӕрд та уыд сӕрдыгон пъалто бахуыйын. Ӕртыккӕгӕм скъолайы рауагъдон ӕвзонг ӕмӕ курдиатджын Тедеты Мерседес йӕ хӕс ӕххӕст кодта иттӕг хорз. Сылгоймаджы пъалто дзыппытӕ, ӕфцӕггот ӕмӕ ронимӕ бахуыйын, афтӕ ма йӕ ныйиту кӕнын сӕххӕст кодта рӕсугъд ӕмӕ аивӕй. Мерседесы куыстӕй раппӕлыд ӕрыдойнаг эксперт Абайты Светлана. Очень способная. Есть некоторые моменты, над которыми можно будет поработать. У нее все получалось. Работала она аккуратно, то есть у нее все получалось хорошо. Работа хорошая. Знает человек технологию обработки, технологию раскроя. То есть она делала все аккуратно. Машинӕйы мотор райхалын, йӕ диагностикӕ, стӕй йын йӕ хъӕндзинӕдтӕ рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕнын, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг метрологион барстытӕ сӕххӕст кӕнын, ӕппӕт хӕйттӕ кӕрӕдзийы фӕстӕ раст сӕмбырд кӕнын. Ацы архайдтытӕ зын нӕ уыдысты Знауыры астӕуккаг скъолайы рауагъдон Джиранты Валерийӕн. Ӕдыхстӕй хъуыдыгӕнгӕ уый сыхӕс кодта йӕ хӕслӕвӕрд нӕ республикӕйы минӕвӕртты бӕрзонд цӕттӕдзинад банысан кодтой эксперттӕ ӕмӕ ахуырадон уагдӕтты директортӕ дӕр. Саразын хъӕуы афтӕ, цӕмӕй хуссарирыстойнаг хайадисджытӕн нырӕй фӕстӕмӕ бар уа конкурсты иннӕ хайадисджытимӕ ӕмбарӕй хайад исын, банысан кодта Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы директор Абиты Валерий. Сегодня моя задача и задача всего сообщества сделать так, чтобы Южная Осетия либо сама открыла двери для международного движения WorldSkills и стала своей суверенной площадкой владеть, либо надо сделать так, чтобы участники Южной Осетии имели право находиться на конкурсной площадке на равноценных правах участниках всех российских регионов. Это надо сделать обязательно. Сколько лет подряд Южная Осетия должна участвовать вне конкурса, а это бойцы невидимого фронта. Это неправильно. Кӕронбӕттӕны банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы администраци бацархайдзӕн WorldSkills-ы скондмӕ бацӕуыныл. Плитиана Дехты Сима Тадтаты Зарина, информаци рауагъдабон. Ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕсут нӕ радон эфиры. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Арфӕйы ныхӕстӕ, зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ӕмӕ дидинджыты бӕстытӕ. Сылгоймӕгтӕ ӕппӕтдунеон боны цытӕн Россотрудничествойы минӕварад компани «Мегафон Южная Осетия»-имӕ иумӕ бацӕттӕ кодтой цымыдисон концертон программӕ ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, сценӕмӕкӕсджытӕ райгондӕй кӕй баззайдзысты. Нӕ республикӕйы Россотрудничество минӕварад ӕрвылаз дӕр стӕм марты бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кӕны нӕ бӕстӕйы сылгоймӕгтӕн. Ацы аз дӕр та уыдон номыл бацӕттӕ ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт. Паддзахадон киноконцертон зал Чермены уагъд ӕрцӕудзӕн Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Евклид Кюрдидисы концерт импровизаци. В представительстве Россотрудничества, в общем, сложилась уже традиция. Мы ежегодно поздравляли женщин, членов общественных организаций российских соотечественников, две организации СРГ и РОСы. Но в этом году мы решили, что, наверное, это несправедливо, если мы поздравляем не всех женщин, и решили поздравить всех женщин по максимуму Южной Осетии с этим праздником. И в качестве поздравления родилась идея пригласить кого-то из российских знаменитостей. Ацы бӕрӕгбонӕн нӕ республикӕйы дӕр ис ӕппӕт адӕмон нысаниуӕг. Уагъд фӕцӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ, сылгоймӕгтӕн фӕлӕвар кӕнынц дидинджыты бастытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Нӕлгоймӕгтӕн дӕр ацы бӕрӕгбон азы мидӕг у иууыл вазыгджындӕр бон. Евклид Гюрдзидисы бӕрӕгбонон программӕ Дӕуӕн, зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ дзурӕг у, ӕстӕм марты уагъд цы эффектон шоу ӕрцӕудзӕн, уый хорз зӕрдӕйы раф кӕй сывзӕрын кӕндзӕн концертмӕ ӕрбацӕуджытӕн се ппӕтӕн дӕр. Когда работал еще в Молдавии, вспомнил, что я видел концерт, посвященный женщинам именно 8 марта заслуженного артиста России Евклида Кюрзидиса. Вот, обратился к нему, и он принял наше предложение, вот, согласился приехать. Хочу напомнить, кстати, что Евклид Кюрзидис, он не только заслуженный артист Российской Федерации, он и заслуженный артист ее Республики Южная Осетия. После того, как республика обрела независимость, стала самостоятельным государством, пошла по своему собственному пути, Евклид Кюрзидис в 2009 году приехал поддержать народ Южной Осетии, поздравить с обретением независимости. То есть он был одним из первых, скажем так, российских общественных культурных деятелей, который приехал в республику Южную, независимую республику Южная Осетия. Бӕрӕгбонон мадзал уагъд ӕрцӕудзӕн Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейаг зонад ӕмӕ культурӕйы центры, Уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгты координацион советы ӕмӕ компани «Мегафон Южная Осетия» иумиаг архайды фӕрцы. Кокойты Анжела, Цотиты Марианна, Гасситы Арсен, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Абон фӕндзӕм марты йӕ райгуырӕн бон нысан кӕны Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист, Хъӕрӕсе-Черкесийы республикӕйы сгуыхт артист Хаситы Вильгельм. Ууыл ӕххӕст кӕны ӕвдай аз. Зынгӕ артист Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры сценӕйыл сыххӕст кодта фӕндзай ролӕй фылдӕр. Уый ӕрмӕст курдиатджын актер нӕу, фӕлӕ ма у поэт, драматург ӕмӕ курдиатджын зарӕггӕнӕг дӕр. Вильгельм аив сыххӕст кодта йӕ рольтӕ ахӕм спектакльты, куыд «Расыггӕнджытӕ», «Робинзонтӕ», «Шахматтӕ», «Дыууӕ усгуры», «Дӕ мады лымӕн» ӕмӕ ӕндӕрты. Сӕ къухты бафтыд хурдзынтыст. Ӕрӕджы не спортсментӕ хайад истой Новочеркасскы уагъдцӕуӕг чемпионаты греплингӕй ӕмӕ рамбылдтой 10 майданы. Уӕлахиздзаутӕн дарддӕры ӕнтыст фӕндиӕгтӕ загъта нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батраз. Иу азы размӕ Цхинвалы фыццаг хатт архайын райдыдтой греплингӕй. Цыбыр рӕстӕгмӕ спорты ацы хуыз тынг фӕцыд спортуарзджытӕ бирӕты зӕрдӕмӕ ӕмӕ бирӕтӕ рахызтысты ардӕм спорты ӕндӕр хуызтӕй. Ӕвзонг богалтимӕ кусынц тренертӕ Дудайты Владимир, Нарыкъаты Къӕдзӕх ӕмӕ Къусраты Петр. Иу азмӕ спортсментӕ хайад райстой дыууӕ ерысты. Ӕрӕджы та уыдонӕн Новочеркасскы чемпионаты бантыст 10 майданы рамбулын. Выступили замечательно. Я очень доволен. У нас было действительно время, там шло уже двухразные тренировки. Нас помогли, ну, ребята с комитета. Спасибо огромное им за это. Что касается соперников, действительно, было такие весовые категории, которые там действительно были очень достойные соперники. Вот, допустим, вот маленький наш, можно сказать, один из перспективных бойцов, Леша, у него, он сделал два схватки. Первый был грузин, второй русский, очень техничный. И спасибо Бузныг Хуссауӕн, мы все это сделали, победу забрали. Я очень доволен. Ерысты уӕлахиздзаутӕ систы Тасойты Ринат, Алексей Чеботарев, Пӕрӕстаты Олег, Мӕлдзыгаты Марат ӕмӕ Григорий Короненко. Ӕвзист призертӕ та систы Максим Мушиц ӕмӕ Сланты Владимир. Бронзӕйы хорзӕхтӕ та бафтыд Куымӕридтаты Марат, Тыджаты Василий ӕмӕ Бекъойты Владимиры къухты. Тынг дзӕбӕх ӕрцыдысты соревнованийтӕ, дзӕбӕх спортсментӕ, уыди спортсментӕ Дагестанӕй, Ростовский областӕй ӕнӕхъӕнӕй Уӕрӕсейы Москвайӕ дӕр зынӕдджыдысты. Северный Осетияйы уыди, уым сӕ фембӕлдыстӕм, иумӕ кӕрӕдзи атыхстыстӕм, балет кодтам, уыдон дӕр куыд нӕхи командӕйы лӕфтӕ. Нӕхи лӕппутӕ сӕхи равдыстой тынг дзӕбӕх. Фенын кодтой, сӕ ахуыр кодтой сӕ тренертӕ, нӕ главный тренер Дудайты Вова, дыууӕ тренеры ма нӕ тынг достойно выступать кодтой, техника фенын кодтой, дух фенын кодтой ма куыд ӕмбӕлы, афтӕ сты. Дарддӕр дӕр хъуыды кӕнӕм ӕмӕ дзӕбӕх хуыздӕрӕй-хуыздӕр сӕвджени процесс нымма мӕнӕ гыццыл рӕстӕг йеддӕмӕ нӕ кусӕм, куыд мӕнӕ ӕрдӕг азы бӕрц. Мӕ уыцы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ тынг хорз ахӕссыдысты, можно сказать, даже гӕрхуыздӕр уыдысты. Нӕ командӕйы сыгъзӕрин майдантӕй сӕ иу рамбылдта Тасойты Ринат. Уый раздӕр архайдта уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй, фӕлӕ йын спорты ацы хуызы дӕр ис хорз ӕнтыст. Грэпплингы специалисттӕ та рахуыдтой ирон танк. Раздӕр вулнибарон Остазджы ахуырмӕ кастӕн, мӕн налгӕнӕн кодта тренировка кӕн. Мӕ уагътон. Ма интернета федтон, мӕнӕ сӕ группа хӕсседӕсты за интересовать кодта, куыд джоу ше джоу. Мама им болафта зардам шавджан мадам бошам. Иумӕ башедыстам, маджа зардам хӕседи. Офтам дагай зардан ройсын бойда. Масти ма фастам бойтун трефка кан маман тренировтайтун истен перспектива ма шумаден дорттар жен успех канжистан И ваттан дикка соревнованийтен. Фитчохоттар, фитчоголашттан инда. Ин финал хашиттан ида Ростовы трефка кан яхадаг. Ма ярамбылтун, нутода ярамбылтун, сашибка кутта, мяшибка дачахсту, мяудушайш ярамбылтун. Нӕ командӕйы ӕвзонг спортсментӕ йӕхи тынг хорз равдыста Алексей Чеботарев дӕр. Уый йӕ тохтӕ акодта бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕмӕ йӕ республикӕйӕн ӕрхаста сыгъзӕрин майдан. Ӕз дыууӕ хӕсты акодтон иу гуырдзиагимӕ, иу та уырыссагимӕ. Фыццаг гуырдзиаг уыди тыхджындӕр, иннӕ та уыди техничныйдӕр. Ӕз рамбылдтон, мӕ тренер фарсимӕ баскаска кодта, бузныг мӕ тренер мӕ басӕттӕ кодта. Ӕз цин кӕнын, мӕ фыццаг сӕнеты фыццаг бынат бацахстон. Дудайты Владимиры ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон фӕхуыдтой Уӕрӕсейы Кубокы хайад райсынмӕ, афтӕ ма сӕм дзурынц ӕндӕр ерыстӕм дӕр. Хуриты Батрадз, Чехойты Альдина, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕхсӕзӕм марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 1 градус. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 2 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.